Ӑ, ӗ хӳреллӗ пӑнчӑ. Чӑваш чӗлхи орфографи пунктуаци правилисене паян ҫӗршер ҫын аса илчӗ. Республикӑра вуннӑмӗш хут Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ вӗренӳ акцийӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш чӗлхи кунне тата Чӑваш Республикинчи мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа йӗркелерӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем виҫӗ лапамра диктант ҫырма пултарчӗҫ. Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тата Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Пур ҫӗрте те вӗренӳ акцийӗ 12 сехетре пуҫланчӗ. Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн лапамне ытларах студентсемпе вӗрентекенсем пухӑнчӗҫ. Вӗсене диктант ҫыртараканӗ Чӑваш наци радиовӗн редакторӗ Ирина Лампасова пулчӗ. Икӗ карап хушши ултӑ ҫухрӑма яхӑн кӑна. Ҫыратпӑр. Диктант текстне паллӑ ҫыравҫӑ, журналист, ӑсчах Константин Петров педагог ҫырнисем тӑрӑх йӗркеленӗ. Ӑна икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ ятне тивӗҫнӗ Андриян Николаев космонавт летчика халалланӑ. Тексчӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ тесе калатӑп, мӗншӗн тесен кунта шухӑшламалли самантсем те пулчӗҫ. Диктанта хатӗрленмен тесе те калама пулать, мӗншӗн тесен ку текста эпир пӗрремӗш хут пан илсе куртӑмӑр. Ман шухӑшпа 5 паллӑ илетӗп ӗнтӗ, ытти ҫулсенче 5 паллӑ илнӗччӗ, кӑҫал та 5 паллӑ илме шанатӑп. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Ангелина Ятманова та «Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ» акцире ҫулсеренех 5 палла тивӗҫет. Хальхинче те вӑл кашни сӑмаха тимлӗн итлесе ҫырчӗ. Йывӑрри ҫак пайӑр ятсенче тата тӳрӗ пуплевре йӑнӑшма пулать тесе шутлатӑп. Кашни ҫыннӑнах хӑйӗн чӗлхипе калаҫма кӑна мар тата та тӗрӗс ҫырма та пӗлмелле тесе шутлатӑп. Хальхи вӑхӑтра ку тата та актуаллӑ. Акцин тӗп тӗллевӗ – чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумӗпе хисепне ӳстересси. Ахальтен мар диктант ҫыракансен шучӗ те ҫулсеренех ӳссе пырать. Нумай ҫул ӗҫлекен профессорсем, преподавательсем, вӗрентекенсем те ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн савӑнтарать ҫамрӑксем ӑс-тӑн пухнӑ ҫынсемпе пӗрле ларса диктант ҫырни. Диктанта аудиторире ҫеҫ мар, ӗҫре те, килте те, шкулта та ҫырма май туса панӑ. Яланхи пекех текста Чӑваш Ен наци тата Тӑван радио эфирӗсенче кӑнтӑрла 12 сехетре тӳрӗ эфирта пачӗҫ. Диктант текстне тӗрӗслекенсен йышӗнче паллӑ чӗлхе тата литература ӑстисем. Пирӗн патра вырӑс тата чӑваш чӗлхисен кафедрин ӗҫченӗсем диктанта тӗрӗслӗҫ. Акцие хутшӑннӑ кашни ҫыннах сертификат парса чысларӗҫ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем вара ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗҫ.